Asante sana, ĩndĩ kana ka Yeova ũmũnthĩ nĩ wa kwambĩlĩĩlya. Ene mũthenya kũthi ũla ũngĩ. Nakwĩa ũmũnthĩ nĩ wa kwambĩlĩĩlya, nĩ Monday. Mwambĩlĩĩlyo wa mũthenya mweũ na mwambĩlĩĩlyo wa kyumwa kya imbya. Ũyambĩĩa mũthenya nĩenda ũkwathanĩa kana ka Yeova. Na kĩndũ kya mbee kĩla ngwenda wambe kũelewa nĩ atĩĩ, nũtonya ĩtha wĩsĩlĩte mathĩnanĩ me kĩvathũkany'o, lakini whatever you are going through right now, it is not permanent. O na Mũkamba nĩwĩsĩ kana thĩna ndwĩ mĩi. Kũyanĩ eka kwĩmakĩa ũwau ũyũ no ũendete. Mathĩna aya no meũvĩta. Ĩno no nzeve na no ĩkũvĩta. Yĩĩ no ĩvinda ya kũĩya na no yĩũvĩta. Kũyanĩ, whatever you are going through right now, kana ka Yeova, it is not permanent. Lakini God is preparing you for a great blessing. Stella Kanini. Yosevu esĩle maũndũnĩ maito, makaũnĩ maingĩ, kũlewa na ala make na mamũmena, mamwĩw'ĩa kĩwĩu. Ene, he was betrayed by his own brothers. Lakini o na avũnyanĩwa na ala make, nĩtwĩona kana thĩna wake ũyaatũa, lakini Ngai aũtũmĩa ũ thĩna. Maũndũ ala ana-a-ĩthe masũanĩĩte na mavangĩte kwa ũthũku, Ngai avĩndũa ũthũku na avikĩĩa kũmũathima. Kũ kana ka Yeova osa vinya. Whatever you are going through right now, it is not permanent. Lakini God is preparing you for a greater blessing. Mathĩna ala wĩsĩlĩte, aĩ Ngai akwete ũkũmbany'a, nĩkwĩthĩwa e na mũvango mũseo ĩũlũ wa maisha maku. Kũyanĩ, o na ethwa makaũ meana ata, o na ethwa matatwa meana ata, kana ka Yeova, be at peace. Ĩthĩwa na mũuo, eka ĩtha na stress. Lakini be at peace, knowing that God has your back. Ngai e vamwe naku na e ngalĩ ĩla yaku. New'a Stella Kanini, kũya ngalĩko sya Kĩtei Makũenĩ. Wamina ũmanya kana Ngai e vamwe naku na e ngalĩ ĩla yaku. Wamina kũelewa kana Ngai ũla wĩ vamwe naku nĩwe mũnene kũte mũmaitha. Wamina kũelewa kana wĩ na Ngai mũnene kũte amaitha maku na kũte ũwau ũla wĩ naw'o. Ngai wĩ na vinya kũte mathĩna ala wĩ namo. Aĩ kana ka Yeova nũekanaa stress. Kũyanĩ, be at peace, wĩsĩ kana God has your back. Kana ka Yeova ekala na mũuo, wĩsĩ kana Ngai e vamwe naku na e ngalĩ ĩla yaku. Amen and amen. Kũyanĩ ũyambĩĩa mũthenya, kana ka Yeova ndienda ũkwathanĩa, na nĩenda ũkwathanĩa atĩĩ, nĩnĩsĩ kana ve na mĩvango ũendeesye. Ve andũ me na myako, mekwaka nyũmba, ve andũ meaka maploti, ve andũ me na mĩvango o na ya ũthooa itheka na kadhalika. Nĩnĩsĩ kana you are building an empire. Pengine yaani wĩ na mwako ene wa ploti, pengine wĩaka mũsyĩ, pengine wĩenda ũthooa mbũi mũsyĩ. Yaani you are building an empire. Lakini the enemy is not happy. Nĩw'a Matthew Mule. Yaani you are building an empire, lakini the enemy is not happy. Mũmaitha ndeũkwĩw'ĩa mũyo nũndũ wa maendeeo ala wĩ namo. Mũmaitha ndekwĩw'a mũyo nũndũ wa huduma ĩla yĩ nthĩnĩ waku. Lakini I prophesy to you, nĩnakwathanĩa kana ka Yeova, it is not going to collapse. Ũkw'a yaani ndoto ya mũmaitha na mboya syake. Etha wĩakaa ploti, ene mũmaitha evoya mbesa ithele. Evoya ũvutwa wĩanĩ vala vaumaa mbesa. Etha nĩwambĩĩa kwaka nyũmba, amaitha mevoya, yaani pengine ũ mwako ũkwame, kana vala ũthũkũmaa ũvutwe, wĩthĩe ndwĩ na mbesa, mwako nĩwakwama. Pengine etha nĩ ministry mũndũ wĩtawa Kandeti, Pastor Kandeti Peter Mutinda wa kũya Mũthesya. Ve ala mene kana ũendeeye na kũkĩlya huduma yaku, ũendeeye na kwaka huduma, ũendeeye kwaka ministry. Ene you are building na yĩimũ no yene. The enemy can see kana yaani you are building an empire. And the enemy is not happy. Mũmaitha ndekwĩw'a mũyo. Lakini ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ Kristo nĩnakwathanĩa, ene it is not going to collapse. Etha nĩ project wambĩĩa, aĩ nũũkwata mbesa, yĩende ĩkathele. Ndwĩambĩĩa mwako na ũikwamĩla rindo. Ndwĩambĩĩa mwako, Ene wĩkĩa mũsingi, na wamina kwĩkĩa mũsingi, mbesa siithela kana kĩvalũa kĩitilĩka. Lakini etha nĩwambĩĩe mwako, aĩ nũũthi ũmina. Project ila wambĩĩe, etha wĩthooaa kĩtheka, ndwĩambĩĩe ũthooa kĩtheka na kĩvalũa kĩitilĩkĩla katĩ. Ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ. Can I tell you something, kana ka Yeova? Nũkwona yu yaani wĩkĩĩte bidii ta mũthwa. Nũkwona yaani ũndũ ũng'ang'anĩte, ũpambanĩte. Imagine, ene somebody is holding their breath, waiting for you to fail. In the mighty name of God, they are going to be ashamed. Nawe mũndũ wĩtawa Boniface Makanika wa Nthongonĩ. Imagine yaani yu ũendeeye na ũpambana. Ũamũkie saa 10, ũenda ũkamanthe. Imagine ve mũndũ ũngĩ weteelete ũenda ũkathele. Imagine ve mũndũ ũnatwaie mũthanga, anauta mũthanga kwaku, anatwaa ũimũnĩ. Na meteelete ũenda ũkathele. Meteelete ũenda ũkakw'e. Ve angĩ yaani manakwĩkĩĩsya mowau na mbanga, na yu wĩ sivitalĩ. And they are holding their breath, waiting for you to go down. Ve andũ yaani meteelete ũenda ũkathele. And they are holding their breath. Nĩkwĩtha manengiwe kyumwa kĩmwe, kyumwa kyũkĩte ũthela. Pengine mananengetwe syumwa ilĩ, na yu nĩtalika kyumwa kya kelĩ. And somebody somewhere is holding their breath, waiting for you to die. Lakini ta Ndaviti, ene you are not going to die, lakini you are going to live and declare the works of the Lord. Kana ka Yeova ndwĩthi ũkw'a, lakini ũkekala thayũ. Onetha wĩ sivitalĩ, ene ndwĩthi ũkw'ĩĩa sivitalĩ. Lakini Ngai nũkũthi ũkovosya, nĩ kana ũende ũkatangaase ũnene wake. Yaani kama Daudi, yaani nĩenda, yaani wĩyathanĩe kama Daudi. Onetha wĩ sivitalĩ kana ka Yeova, onetha wongeletwe nthakame na wongeletwe kĩw'ũ. Kana ka Yeova nĩenda wĩyathanĩe kana yaani sitakufa, lakini bali nitaishi. Yaani kuyasimulia matendo ya Bwana kama Daudi. Daudi alisema, yaani sitakufa, bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo ya Bwana. Kana ka Yeova, onetha wĩ sivitalĩ, ene wĩw'a walĩtw'e ata? Nĩenda yaani wĩyathanĩe, I want you to declare. Kana yaani, I am not going to die, I am going to live to declare the works of God. Yaani sitakufa mimi, lakini bali nitaishi kuyasimulia matendo ya Bwana. Nĩw'a kana ka Yeova. Ngai witũ nĩ Ngai mũseo mũthenya kũthi ũla ũngĩ. Nao, nĩ kana tiamũkany'e nĩenda kũũsomea ĩvukunĩ ya Savulĩ, Savulĩ wa 37 na mũsoa wa 12, kwatĩa matũ nesa. Yaani Savulĩ wa 37 na mũsoa wa 12. Tĩtheeyete. Ũla mũthũku amũsũanĩĩaa mũlũngalu ũthũku, na yaani kũmũvevetanĩsya maetho. Ũla mũthũku amũsũanĩĩaa mũlũngalu ũthũku, na kũmũvevetanĩsya maetho, nake Mwĩai akamũtheka, nĩkwĩthĩwa eona kana mũthenya wake, yaani nĩwũkĩte. Kũyanĩteewa kana ũla mũthũku, yaani the wicked man, amũsũanĩĩaa ũthũku ũla mũlũngalu, na kũvikĩĩa kũvevetany'a maetho kwondũ wa ala alũngalu. Lakini teewa kana, yaani Yeova akamũthekeea. Kana ka Yeova nĩendaa kũkwĩa ata? Yaani the wicked plot against, yaani the righteous. Ala yaani athũku makaendaa nzama na makasũanĩa maũndũ mathũku ĩũlũ waku. Kana ka Yeova, we are living in a generation vala yaani ũthũku usũĩe kĩla vandũ. Tene andũ nĩmeethĩawa na mbũmbano ona sya mũsyĩ. Ũkew'a December, mbaa ngania, mbaa mbĩlĩka wa kĩkombe makoombana. Ũkew'a December, mbaa ngania, ene mombanĩe kwa ngania ũla wĩyata, maiya mbũi na maimanyana. Lakini mbũmbano sya mũthemba ta ũsu nĩsyathelile, na syaĩ sya mĩsyĩ. Weew'aa etha nĩ mwai wa kana tekaĩla mbũi kwa angoo wa kĩtĩse, na mwai wa nyanya kana December tekathi ũya ng'ombe ene kwa andi ũla wĩthĩawa na kũya yata. Lakini mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩsyathelile. Nĩkĩ? Nũndũ wa iwĩu, nũndũ wa sima, mawoi na kadhalika. Yani, we are in a wicked generation. There is wickedness all over. Ũthũku wĩ kĩla ngalĩko, kana ka Yeova. Yani, andũ naya, pengine nĩmũtonya ĩtha mũikũna biashara ĩmwe. Ũmwe akwete ũthoosya makovisi na eloli. Ngai nũmũathimĩte. Akamũathima ena eloli, kana ena kanta, kana ena pickup, ethoosya mboka nayo. Na sokonĩ ĩsu vena mama ũngĩ kĩveti, aĩkyũmbĩte manyanya ma silingi 200 vau nthĩ. Ĩndĩ mũndũ ũyũ wĩna eloli, eenda yani kũvetanga ũyũ ũngĩ sokonĩ. We Ngai nũmũathimĩte, ethoosya mboka na eloli, lakini eenda ũvetanga kĩveti kyũmbĩte manyanya nthĩ akĩvetange sokonĩ. Nĩ kana makastoma aya ma kĩveti kĩĩ onetha nĩ 10 moka ũthooa kwake. Yani twĩkũna biashara sokonĩ ĩmwe, ũyũ ena supermarket, na ũyũ ũngĩ ena kioski, imagine. Ũmwe ena kioski, na ũla ũngĩ Ngai nũmũathimĩte, ena supermarket, kana ena wholesale. Lakini ũyũ wĩna nduka nene, emantha ũndũ ũkũvetanga mũndũ wa kiosiki. Nĩ kana makastoma ma mũndũ wa kiosiki, onetha nĩ mbaũ, kana na atano, moka ũthooa kwake. That is the generation twĩ nayo. Yani twĩkalĩte nzyawa, a generation, kana ka Yeova, you are in hospital. Ũkomete sivitalĩ, kana ka Yeova. And some people, ene want you to die. Ũkomete sivitalĩ Franco Chule, lakini pe angĩ meũkũlya no kakw'ĩĩa vau. Nĩ kana maane kĩtheka, amwe nĩ mabratha, angĩ nĩ maango, kwanza nĩ ma mũsyĩ. Mekũlya nganiai no ũkw'ĩĩa sivitalĩ na kadhalika. Kũyanĩ ĩsu nĩyo nzyawa ĩla twĩ, na nĩvo waĩle kwĩkala mboyanĩ. Kana ka Yeova nĩvo waĩle kwĩkĩa mĩio ya kaũ ya mwĩtĩkĩli. Ũka make sure nĩwekala mboyanĩ, nĩwavoya. Nĩkwĩtha walea ũvoya, peĩtha vena thĩna mũno vyũ. Nĩw'o kana ka Yeova. Nĩkwĩtha yani in this generation, pe andũ aseo. Yani ndinakwĩa andũ onthe na athũku. There are people who wish you well. Pe andũ makwendeaa ũseo. Ellen Mwenza. Pe andũ makwĩkwatĩasya ũseo. Pe andũ maũvotheaa ũseo. Kana ka Yeova. Yani they want things to work for you. They want you to succeed. Lakini andũ ala athũku nĩmo aingĩ. Ala makwendeaa ũseo nĩ 1%. Katĩ wa kĩla andũ 100, wĩthĩa no mũndũ ũmwe ũkwendeaa ũseo. Nĩkĩ? Nĩkwĩthĩwa, yani they want to finish you. Ene meenda ũkũmina na nzĩa syonthe, kana ka Yeova. Etha mwĩkũna biashara, ene they want you out of business. Etha mũtesaa matumbĩ ĩmwe, etha mũtesaa makanda, kana mũtesaa, yani kĩla mũndũ ena butchery. Kana inyonthe mwĩ makanika. Boniface makanika wa Nthongonĩ. Ndũkone makanika ala angĩ ma Nthongonĩ ta makwĩw'ĩaa mũyo onthe. Pe ala aseo na pe ala angĩ, they want you out of business. Kana ka Yeova. Pe angĩ yani manaendie sivitalĩ, you can imagine. Pe mũndũ ũnambĩĩa kwalw'a ĩ mũtwe. Wĩw'aa ngania hapana, ambĩĩa kwalw'a ĩ mũtwe, ambĩĩa ũnyala, asembw'a sivitalĩ, aivika sivitalĩ athela. Imagine. Pe andũ maendete masivitalĩ, ena kaũwalu kanini, waĩle ũtonywa singano na athĩnũka. Lakini they never came out of hospital. Maendie sivitalĩ, lakini mayasyoka me aima. Aĩ na mũndũ waalilw'e no mũtwe. Yani kĩndũ waĩlĩte ũnewa ndawa sya mbeke, akamelya na akenũka. Lakini they never made it. Nĩkĩ? Nũndũ wa ũthũku ũla ũendeeyete. Yani kwĩ na ũthũku mwingĩ kĩla vandũ. Ene mwĩkũna biashara ĩmwe, andũ ma taxi. Kĩla mũndũ ena taxi, kana mwĩna bodaboda. Lakini pe ala yani mekwona hapana, ngania tĩkamũvetanga, ngania aketha ate thayũ. No tĩkuane mũnango, mwĩkũna bodaboda ĩmwe, mwĩkũna taxi ĩmwe. Makanisanĩ kana ka Yeova, wĩthi ũkethĩa kanisa aya maisuka aya. Etha nĩ ma AIC, ene makwete ũsuka ma Catholic. Measya avana asu ti atangĩĩe. Etha nĩ ma Catholic, wĩthi ũkethĩa maisuka ma Redeemed. Na onthe nĩ makanisa. Onthe metavany'a Yesũ, lakini nĩmeũmenana. Wĩthi ũkethĩa ashirika mekalĩte nthĩ masuke pasita. Wĩthi ũkethĩa pastor na mũshirika mekalĩte nthĩ masuke mũshirika ũngĩ. Ũthũku, yani, wingĩvĩte ũu. Wĩthi ũkethĩa sister wa mũndũ ene mwĩĩtu wa inya emantha ũndũ ũkũmina mwĩĩtu wa inya ũla ũngĩ. Ene brother emantha ũndũ ũkũmina mwana-a-inya. Ũu nĩw'o ũthũku wingĩvĩte. Na ĩkyo, yani, Ndaviti wasya, ũla mũthũku amũsũanĩĩaa mũlũngalu ũthũku. Nĩw'a kana ka Yeova. Yani, twĩkalĩte vandũ, yani, ĩvindanĩ, ũkesa kwĩthĩa in a family. Yani, wĩthi mĩsyĩnĩ, ve mĩsyĩnĩ ũendaa. Ũkathi ũkethĩa kĩla ĩvinda ve mũtumĩa na mũtumĩa wa in that family. Yani, ve na mũtumĩa wa myaka 90. Na kĩla ĩvinda avikĩĩo wa. Nĩtĩkwona kana o mĩtũkĩ mĩtũkĩ kyumwa kĩmwe kĩithela, ũla mũtumĩa aivũa na vaikw'a kana. Ve mĩsyĩ ya mũthemba ta ũsu. Yani mũtumĩa nũthũ akavikĩĩa kũwaa. Na kĩla ĩvinda nĩtĩona kana a young person dies in that family and the old man gets well. Yani ũkesa ĩthĩa mũtumĩa nũthũ kana kĩveti nĩ kĩĩ kĩna myaka yu 100. Na kĩla ĩvinda kyavikĩĩa kwĩw'a naĩ, vasyokaa vakakua mũndũ wa mũika o vau mũsyĩ ũsu, na kĩla kĩveti kĩyũkĩla. Vau kana ka Yeova, ũsu nĩw'o ũthũku ũla twĩ naw'o. Kana ka Yeova, ene you attend a family meeting. Ũithi ũmbanonĩ wa mũsyĩ, wĩ na andũ ala ma mũsyĩ, mwana mwenyu, sister aku, andi waku. Na ũimatavya atĩĩ, mwana wakwa ndavĩtie mũtiani. Ũimatavya yani how brilliant ene your child is. Ai, mwana wakwa nĩwĩtiwe university, nĩwona ĩ namba 1, kana ka Yeova, that child is doomed. Kana ku memantha ũndũ yani meũkamina. Nĩw'a kana ka Yeova. Aya, pengine, ene you are in a family meeting, na ũithi ũikũnĩa andũ ma mũsyĩ. Ene ala mũsyaanĩw'e, mabrother maku, maango. Ũimea atĩ, mwa ndikwatie kĩvalũa mwa, aleluya, Ngai ti mũseo. I want to celebrate with you. Ene nĩenda ũmwĩkĩĩa kyathĩ kĩnene, nĩenda ũmwĩkĩĩa mboka, Ngai nĩwĩkie nesa, angathima. Kana ka Yeova, they are going to cause an accident. They are going to invoke an accident. Wĩkilya wĩnũkĩte kana ka Yeova ũkongwe maloli. Nĩw'a kana ka Yeova. They are going to sack you from the company. Yani methi ũwenĩ, maende makũne kĩchini chini, nginya vaaya kambunĩnĩ ũvutwe. Nĩw'a kana ka Yeova. Ũsu nĩw'o ũthũku ũla twĩ naw'o. Pengine nĩwooka, woombany'a andũ ma mũsyĩ, na wathi na we wooka na ene woombany'a andũ ma mũsyĩ, wamaetea kyathĩ wĩ mwĩĩtu. Na nũkwĩvaaw'a, kana ka Yeova. Kũyanĩ ve jamaa ũkĩte kũĩva mbũi sya ntheo. Angĩ me make sure kana nĩmauta mũthanga wa nyaaĩ syake. That man will never come back again. Kana pengine nĩ mũndũũme wĩnũkĩte nake ũkonia asyai maku. Kana ka Yeova, mabrother maku na masister maku mevu. Nĩw'a kana ka Yeova. Na ene they are going to collect ene the sand of his feet and chase him away. Yani maithi mayĩuta mũthanga wa iatũ syake na maimũvukusa. Ũithi ũyĩemana na ũla jamaa, ũithi ũikatĩwa nũngĩ, ũimũete, vayĩkala ũu. Na yu wĩ na aũme ta thanthatũ, ũmaetete mũsyĩ kwenyu, o mũndũũme ooka ya mbee, mwasyoka Ilovi nĩmwataanĩsya. Nĩkwĩtha they collect, yani the sand of his feet and send him away. Nĩw'a kana ka Yeova. Ngai witũ ti Ngai mũseo. Vakavika vandũ ũkona hapana, I am not destined for marriage. Kana ka Yeova, Ngai witũ nĩ Ngai mũseo. Kĩla ngwendaa ũkũtavya ngĩmina natĩ, yani what eats the leaves is close to the leaves. Ĩla wĩsaona kĩinyũ, kana yaani kĩndũ kĩũya matũ, wĩmanya kana kĩla kĩũya matũ kĩ o vu vakuvĩ na matũ. Etha nĩ kĩinyũ, yaani ĩla wĩthi mũũndanĩ, ũende wĩthĩe matũ ma mboso nĩ matonyange, kana mbemba nĩsyĩkũĩwa nĩ kĩinyũ, wĩmanya kĩinyũ kĩ o vu mbembanĩ. Nĩw'a kana ka Yeova. Ngai witũ ti Ngai mũseo mũna kũthi ũla ũngĩ. Ene you attend a family meeting, Assumpta Mwongeli. Nĩwauma kũya wĩthĩawa mũingo, and you attend a family meeting. Ene mwauma ũmbanonĩ wa mũsyĩ kana wa mbaĩ yenyu. And everybody is smiling. Ai waĩye kuma mwasumta kwamba ũnenga hug, ene kwamba ũtina, ene kwamba ũgota, ai kwamba ũnenga hug, kwamba ũnenga hug. Everybody is smiling. Lakini 90% of your challenges syumanaa na andũ asu. Kamwana ka Mombasa. Aĩ nĩ mwathi mwakomana December, ũmbano wa andũ ma mũsyĩ. Ene na mumaalĩte, ai mwa kasini, kasini nĩw'aa ũikethw'a ĩ kavwele, kasini mwa ũendeeye nesa, mwana ndwĩ mũmbe mwa, kasini kwamba ũkwata, kwamba ũni hug, kwa my friend. Everybody is smiling, kĩla mũndũ akwete ũtheka. Lakini 90% ya mathĩna maku maumanĩte na andũ asu. Doris Mailo. Na wewe na ka Yeova. Nĩkwĩthĩwa people love you when you are down. Andũ makakwendaa ĩla mũũthĩna. Andũ makakwendaa ĩla ũmakova. People love you when you are down. Nĩwekana ka Yeova. Lakini ĩla wekala to kwenda kũathimwa, andũ makavikĩĩa ũkũmena. They can even bring you food. Kana makaũthooea syĩndũ nzeo, aĩ mayenda ũkũmina. Kana ka Yeova ekala mboyanĩ. Ĩkĩa, yani, mĩio yonthe ya kaũ ya mwĩtĩkĩli, nĩ kana ũkasiĩĩa mawũĩ ma Satani. Do you understand, child of God? Have a blessed week. Amen and amen. Vamwe Mũkamba.